saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, twĩ wa katatũ wa matukũ 18, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2024, nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkwĩtĩa maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũweta maendee kũneena na Kalonzo kũkonĩa ũsakũani wa 2027. Mũvea wa KWS kwendeka ũvetange nzou ila syaetee ene nthĩ wia na kwananga lĩu mĩũndanĩ Kanzikũ. Esilĩlw'a ana ma kũteka andũ nyara kwĩkĩwa mbĩnĩ Masakũ mayĩkwatiw'a kwĩkala lumande mĩthenya 21. Na mbee wa mĩsyĩ 200 Yatta Masakũ kũkwatanĩw'a mwaki wa sitima. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumbũla kana nĩũendee kũtwaĩĩsya ũneenany'a na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka na atongoi angĩ ala mena mesilya mavw'anene, like-minded, nzikaĩonĩ sya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa ũsumbĩ mwaka wa 2027. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kalawa kũya Mbooni kauntinĩ ya Makueni, Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana ĩlembeta ya kĩĩmanĩ nĩnamũĩvie President William Ruto ĩkoani ya kĩũteti kwa kũmũkwata mbau ũsakũaninĩ mũvĩtu wa 2022, na mũndũ ũla yu mataĩvĩte ĩkoani nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, na mĩtũkĩ nĩmemũĩva nũndũ wa kũũngama namo ĩtina wa ũsakũani wa 2027, no ĩngĩ kũũngama nake Gachagua kavindanĩ ka kũng'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya Ken Mũlinge nũnũtũwĩa ngewa ĩsu, na ĩndĩ tũivikĩa kũmĩkwata kwa ũliku. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Kanzikũ, Kitui kya Ĩtheo, kauntinĩ ya Kitui, Kyalo Kĩmũli, nĩwakũlya mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, ũvetange ndĩthya ya nzou ila siũnyamasya ene nthĩ wodinĩ ĩsu na kwananga malĩu mĩũndanĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Kyalo aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana ene nthĩ wodinĩ ĩsu melasimĩka kũvinga mawĩa kwĩnũka tene kumana na wĩa ũla ũmekumbĩlĩte ayenda mũvĩa wa KWS ĩlikĩle nĩ kana ene nthĩ meke ĩkala na wia kwa kũvithũkĩwa nĩ nzou ndĩthya ya nzou. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. MCA wa Kanzikũ Kyalo Kĩmũli nĩwenda mũvĩa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ ũvike wodinĩ yake ya Kanzikũ Kitui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui na kũvetanga nzou ila siũnyamasya ene nthĩ kwa kũmanangĩa lĩu mĩũndanĩ. Andũ ma KWS kana ũsĩthya nĩmainga nzou isu, na kũvika na ũmũnthĩ nzou isu syo Kanzikũ na nĩsiendee na ũtunya mĩũnda, nĩsiendee na ũya kwa mĩũndanĩ kwa andũ ma Kanzikũ. Na kĩla mwaka mbua yamina kuwa tĩthĩaa tĩ experience the same problem. Nenda ũkũlya andũ ma KWS ma intervene oyu, mbua nĩ nini, lĩu nĩ mũnini, na tũ expect mbua ĩsu yalea kuwa kwĩthĩa kwĩna nzaa. Kwoou andũ ma Kanzikũ menda o kala katiti makwatĩte ka protectwe, wĩthĩe nĩkavikĩa na kũsyaa andũ asu makwata kĩndũ matonya kũta next year, wĩthĩe nĩmatũnga syana sukulu. MCA nĩwaweta kana lĩu ũla ũendee na kwanangwa mĩũndanĩ ũendee na kwĩkĩa ene nthĩ nzaanĩ, vala waweta kana ene nthĩ yu melasimĩka kũvinga mawĩa moo tene kumana na kũkĩa nzou ila ithokete wodi ĩsu kuma mũtitũnĩ wa Tsavo ũmĩlonĩ wa sua. Kũu nenda ũkũlya national government kwĩsĩla mũvĩanĩ wa KWS mose juhudi mathi vaa Kanzikũ mumya nzou ila syĩvu Kanzikũ syekwĩa andũ mĩũnda. Oyu andũ mevosika kwĩnũka tene nũndũ wa kũkĩa nzou. By 6 wĩthĩe kĩla mũndũ e nyũmba. Na ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya ũtila ũthũkũmi wa andũ ma Kanzikũ na kũtheesya economical level ya andũ ma Kanzikũ. Ĩngĩ MCA nĩwaweta kũtembea kwa ndĩthya ya nzou mawĩkalonĩ ma ene nthĩ nĩ mũisyo mũnene, na mũvĩa wa KWS nĩwaĩle kũvetanga mbanga ĩsu vakuvĩ na ene nthĩ. Nzou isu syĩthĩĩtwe siikũthũka kuma mũtitũnĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa Tsavo ũmĩlonĩ wa sua na kũnyamasya ene nthĩ ala me wodinĩ ila syĩ vakuvĩ na mũtitũ ũsu. Syakĩlile syĩthĩĩtwe syĩtũthĩny'a nĩ nzou mũonza, na andũ ma KWS moosie nzou ilĩ matũnga vatua nzou itano. Kwoou nzou ila siũtũthĩny'a nĩ nzou itano, na ndĩmakũlya matũnge. Ithyĩ ta ekali ma Kanzikũ, nũndũ nĩngw'a livoti yoo, nĩmakwasya nĩmo nĩmakwinga nzou matũnge kĩthekanĩ, ĩndĩ andũ ma KWS maitũnga nzou kĩthekanĩ. Na ĩyoo kwĩna mavalasa ala mendetwe nĩ community, mamanthe nĩmo motũnga nzou isu syekomea mĩũnda, silikalĩ yalea take action. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ nene nĩyaĩlĩte kũkony'a ene nthĩ kwa nzĩa ya kũkosany'a mawoni mbee wa kũtwaĩĩsya mĩlati ya maendeeo. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa makontrakta kauntinĩ ya Masakũ, Kĩlei Mũtinda, ũla waelesya kana vai vata wa kũlasimĩthya ene nthĩ kwĩtĩkĩla mĩlati. Kĩlei aineena kĩĩ ĩtina wa ndambũka ĩ mwanya ya kũnengana ũtethyo wa syĩndũ sya mbaa lĩu kwa andũ ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na ala mekalaa na mamutha me mwanya. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩlivoti mbeange. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya ya kũnengane ũtethyo kwa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya ma sub-county ya Mwala, nĩwaelesya kana ve na vata wa silikalĩ na atongoi mayo evo mũsumbĩ kwamba kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ mbee wa ũmasukuma matatwaĩĩsye maendeeo. Nĩonie kĩndũ kĩendee nthĩnĩ wa national government, na na ũseo tũkaweta kĩu, ithyĩ atongoi. Nĩtwonie syĩndũ syenda ũlasimĩthw'a nĩ national government. Nĩtwonie o mũsumbĩ witũ, Doctor Samoei William Ruto, ayenda ũlasimĩthya kĩndũ kĩĩ kya nzanzo ya ng'ombe kana ya indo, ĩla nĩ ng'ombe, mbũi na malũnga. Na tũyenda kwasya, vai vata wa ũlasimĩthya. Ĩla twaeteiwe katiba keũ ka 2010, nĩ ĩũlũ wa mwene nthĩ amake decision yake, kĩla ũkwenda na kĩla ũtekwenda. Kwoou nĩtũũseng'a mũno ĩla mũsumbĩ ũnũũtũmĩa vulgar language, kana ũnũũneena syĩndũ itekũeleeka, ng'ombe mala syĩthe iteũsuvya, syasanzwa, nzenzo ĩno, no ĩthĩe eneena saa ingĩ na woo ta mũsumbĩ. Kĩndũ kyu ithyĩ ene nthĩ no kĩũtũseng'ya. Ti expect o mũsumbĩ address the nation o ũndũ ũna address ya tene, ĩo humbled, ĩo nthĩ, lakini kĩu nũũneena to nũũlasimĩthya, to nũũteta, to kwasya andũ watu ni wajinga, tiona kĩte kĩseo, na nĩkĩtonya kũete ũvyũvu wa kĩsiasa kana mũtilĩkangano wa kĩmbaĩ kana nthĩ. Yu eenda atongoi onthe kwĩtha maithima ndeto ila meũneena kwa ene nthĩ mbee wa kũmaingĩĩsya syĩndũ sya maendeeo na kũsanzwa kwa ng'ombe kwamba kũmakonia, ũndũ ũla waelesya kana ethĩwa atongoi nĩmekũendeea na ũneena ũtũmĩa ndeto ite mbaĩlu, nĩvatonyeka kũkaendeea na ũkũsĩĩwa ĩvyũvĩ ya siasa. Kwoou kĩla tiũkũlya nĩ kana andũ mausĩsw'e, pethe proper public participation. Etha nĩ nzanzo ya indo, indo inatwaa isanzwa, na no kwĩthwa na nzanzo ĩte nthũku, lakini kũ force kana kũlasimĩthya andũ kwasya indo syĩsanzwa andũ mayenda na matenda, ĩ politicizing ĩsu nĩyo yetie thĩna. Nũndũ twĩenda kwasya ĩ, ĩla nzanzo syũkaa, nzanzo ii syĩsĩlaa departmentinĩ ya livestock. Na syĩsĩla livestock-onĩ, tĩitangaaswa nĩ village managers, na itangaaswa nĩ chiefs na assistant chiefs, na andũ maitwaa indo mũnandanĩ, na isanzwa vate a lot of politicizing. Lakini politicizing nĩyetie issue. Kwoou twĩasya Kenya, kana andũ maitũ maeke ũlasimĩthw'a syĩndũ, maeke ũlasimĩthw'a kĩla kĩndũ. Na mũsumbĩ akeasya andũ me na roho ya ũlea kĩla kĩndũ, ti kũlea kĩla kĩndũ, nũndũ makĩie ũlasimĩthw'a kwĩka i syĩndũ vate proper public participation. Lilikanai no yu tĩnaumie NHIF, taetwe nthĩnĩ wa SHA, tĩyuma nthĩnĩ wa NHIF, twĩte nthĩnĩ wa SHA, there was no proper public participation. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala matetheka nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ yĩla watwaĩĩsya isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba wa Mwala. Naitũ ta PWDs, twĩenda osa mwanya ũũ tũtũngĩe mheshimiwa waitũ mũvea nũndũ wa kwona aũngamĩte naitũ mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya Christmas, ĩla twonie atũetee sikũkũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Vyũlya, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Esilĩlw'a ana ma kũteka nyara na kũvenana kya vinya evo Duncan Wambua Kĩmeu, ũla nĩ ndeleva wa taxi mũsyĩnĩ wa Masakũ, Wambua Kĩnyĩli, Dennis Ndolo Mũtũnga na Charles Mũtinda, yu nĩmekũendeea ĩkala lumande kwa ĩlungu ya mĩthenya 21 nthĩnĩ wa yela ya Masakũ Machakos GK Prisons. Masikatĩĩwe kwa kũmũteka nyara na kũmũvena ilovia katĩ wa mĩio ĩngĩ ya vata ũla waũngamĩe matakĩtalĩ ma mavĩndĩ vaa Kenya, retired Chief Physiotherapy Titus Mũteti Kĩlĩka. Mũsili mũnene kana Principal Magistrate kotinĩ wa Kangundo, Sammy Opande, nĩwaumya wĩtano mwamũlo kwĩ maovisaa ma ĩsalũ ala matwaĩĩsye ũkunĩkĩli kũkony'a ũsangĩli ũũ maumĩlye kotinĩ simũ ila syĩthĩĩtwe iitũmĩka kũmũtelemya mũsikatani, vala ĩkoani yĩĩ yĩkethukĩĩw'a matukũ 14 mwai wa mbee mwaka wa 2025. Nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ, ngalĩko ya maovisaa ma ĩsalũ nĩmaminĩte umya ũkũlyo kwĩ koti kũveta wendekethyo wa mbondi ya silingi milioni 5 kwa kĩla ũmwe. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsye livoti kwa ũliku. Kwĩanana na ĩkoani ĩla ĩvikĩtwe kotinĩ ũyũ wa Kangundo nĩ kana aya ana masikatĩwe na ĩkoani ya ũvenani, vala matukũ 29 mweinĩ wa kana o mwakanĩ ũyũ mamũtekie nyara Ndakĩtalĩ Titus Kilika e isionĩ sya Kangundo, o ũndũ ũmwe na mavalũa ma vata ta kati sya vengi, simũ yake, na kũmũnyamasya mũno na kũendeea na ũmũtelemelya thayũ wake. Complainant in this matter still also informed the probation officers how much he feared for his life. They are also contained in the probation reports. No kana kũendeea na ĩkoani, mũsili mũnene wa makoani kotinĩ ũyũ wa Kangundo, Sammy Opande, kwĩ ũmũnthĩ nĩwamenda maovisaa ma ĩsalũ ala maendee na ũkunĩkĩla ĩkoani kumĩlya kotinĩ ũkũsĩ mwĩthĩanu ala methĩĩtwe maikũna simũ sya kũtelemangya ũla ũsikatanĩte. I'm sure by now you have lived, you only live a very short period of time if you are at all had been investigating. So I'm granting you a further 21 days within which I expect you to present the alleged report on your investigations. Okay. Ayume ana mendee na kwĩkala ũsiĩonĩ wa maovisaa ma volisi kana rumande imũvikĩa matukũ 14 mweinĩ wa mbee, na ĩkoani yũkũendeea na ĩthukĩĩw'a. So we mentioned the matter when we come back. We come back on 14th of January. When? 14th of January, yeah. This matter shall be mentioned on 14th of January. Nthĩnĩ wa kwĩtĩka ĩkoani ĩvindanĩ ya mbee, esilĩlwa aya nĩmanengiwe mwanya wa kũlekw'a na mbondi ya silingi milioni 5 kĩla ũmwe, kĩndũ kĩla makũlya ũkũlyo ilovia ilĩ siolangwe. Velikano ĩngĩ kana ngalĩkonĩ ya maovisa ala maendee na ĩka ũkunĩkali nĩmaminĩte na ũleana na kĩĩ. Do you have a problem with that? No, I have no problem. What I just wanted is for Na kumya ũkũlyo kwĩ koti ĩvetange maũndũ ma mbondi na ĩkoani yĩthukĩĩw'e, maiweta kana esilĩlwa aya nĩ mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ, na kũlekw'a kũu nĩkũtonya kũothea mo kũvonoka na kwĩvitha kana kũea mũmbĩnĩ. Ateo no nginya mĩao yatĩĩwe na methukĩĩw'e ĩkoani yoo. Pia, Your Honor, kwa upande wangu ningeomba hii mahakama kulingana na ile bond ilitupatia. Kwa upande wangu siwezi nika afford hiyo bond. Bana, let's kwanza we deal with the issue, the application. Application yako ya bond review ulimake. Ilikataa. Nakumbuka? Yes, I remember. Sasa nataka tu respond. Yaani to save on time. Respond tu kwa hii application ya prosecution ana seek review. Okay. By cancellation. Your Honor, yangu ilikuwa ni hayo. Ningeomba hao madai waangalie pande zote. Sasa kama unataka kumake ombi lako la review, la reduction, utamake after you have dealt with this one. Sawa sawa. Thank you, Your Honor. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba kwa niaba yangu hii koti iweze kuangalia pande mbili. O nthĩnĩ wa kwĩtetea kwa esilĩlwa aya kũkony'a ĩkoani, nĩmethĩĩtwe mayenda ngalĩko ya ũsikatani mew'ĩe tei kana ĩmoneene na kũtwaĩsya ũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala meekĩiwe, ateo nĩ kĩndũ kĩla kĩtanamba ũsyaa matunda na kĩthĩĩtwe kĩivũnyangũka. Your Honor, complainant kwa barua yake ameandika akikataana na ile ombi ambayo tulikuwa tumesimamia hapa mahakamani tuweze kuzungumza naye. Hakuna mahali ameandika kana kwamba ametishiwa. Your Honor, ayo wa hii kesi na mlalamishi, sijajua ni nani ameongea ukweli, kwa sababu mlalamishi mwenyewe ameandika madai yake na IO akaandika madai yake. Kaũntĩnĩ ya Masaku, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mbee wa mĩsyĩ 200 kuma ndũanĩ sya Kateki na Mĩuanĩ Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ nĩkwĩthĩwa ikwatanĩw'a na mwaki wa sitima ĩtina wa ĩseso yĩla yambĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ yĩla yatongoew'a nĩ minista mũveani wa mwaki silikalĩ nene Opiyo Wandayi, mũmbunge wa Yatta Robert Basil na mũũngamĩi mũnene mũveani wa REREC Rose Mukalama. Kwĩanana na mũyumbe Basil nĩ kana no kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa ĩana kĩkwatanĩtw'e na sitima kĩlio mbungenĩ kĩĩ, na vala nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ isio thanthatũ nĩsyo ikũkwatanw'a na sitima ũyũ wa kĩmanza kya milioni 53. Ben Mũsaũ ena ĩlivoti mbeange. Nĩ ĩseso ĩla yatongoew'a nĩ minista mũveani wa mwaki na mauta silikalĩnĩ nene Opiyo Wandayi, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Ngui Basil, na mũũngamĩi mũnene wa mũvea wa REREC Rose Mukalama ya kũete kyeni isionĩ sya ndũanĩ, na ĩla yĩminĩte na ũthela ũtũinĩ wa Kateki Matuu, na yavikĩĩa na kwambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ ũtũinĩ wa Mĩuanĩ. Sisi tunaamini ya kwamba stima ni jambo la muhimu kwa kila binadamu, na ndio sababu serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto iliamua kikamilifu ya kwamba miradi ya stima itaenezwa kila mahali. Mwaka huu tumeweka karibu shilingi milioni 53. Na tutakamilisha karibu project sita, hii ikiwa moja yao, hii ya Kaloleni. Na katika kaunti ya Machakos nzima, tuko na bajeti ya shilingi milioni 667. Hiyo tukiunganisha mambo ya REREC na Kenya Power and Lighting. Kwĩanana na mũyumbe Basil nĩ kana no kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa ĩana kĩkwatanĩtw'e na sitima kĩlio mbungenĩ kĩĩ, na vala isio thanthatũ nĩsyo syĩkwatĩw'e ũkwata sitima nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, katĩkatĩ wa ndũa 635, na vai ala mekwasya kĩlio mbunge kĩĩ ta kĩ vaasa mũno na kũkomanwa nĩ sitima. So nimeenda mara kwa mara kwa waziri nikimwomba umeme, kwa sababu ukiangalia Yatta, 20% ndio wako na stima peke yao, wale wengine wote hawana umeme, na tuko na vijiji 635. Leo nimemwambia waziri, ile sikukuu tunataka saizi ni umeme. Kana mwĩ Yatta? That's the only Christmas gift we want. Sitima ũyũ wĩkwatĩw'a kũseũvya mawĩa, kũkĩlya viasala, o vamwe na kũete kyeni isionĩ, na kũtethya imanyĩsyo sya vata kĩvo kĩla kya kĩũvundi kya Yatta. Watu wakiwa na umeme watafanya vitu nyingi sana. Watajiajiri, vijana ambao wanataka kufungua welding watafungua, wamama ambao wanataka salon watafungua salon, mashule ambayo tuko nayo bado yatakuwa yanaweza kuendelea, na zile kompyuta ambazo zilipeanwa zitatumika. Kwa hivyo tunahitaji umeme as much as possible. Actually, kama sasa ukiangalia idadi ya eneo zingine, Yatta imeachwa nyuma sana, na ndio tunasema lazima tupeleke services where they are needed. Kwa hivyo in Yatta we need electricity among other government services. Hata nimeshtuka ya kwamba college ya technical and vocation kosa stima, ili hali inafaa ifunze wananchi, ifunze wanafunzi namna ya kutumia stima. Sasa itakuwa namna gani? Na nimefurahi kwa sababu mbunge mwenyewe tayari ametoa pesa kutoka kwa CDF. Sisi tutasaidiana na yeye ili tufanye hiyo stima ifike hiyo college haraka haraka iwezekanavyo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea mũno mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩloela Vilingi wa Maũvoo. Kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ. Wĩvo ũla nĩnamba kũkũetea ũkonetye ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ewe mzazi, unajua ni muhimu kumpa mwanao masomo bora yatakayomfaa maishani? Lion of Judah Wisdom School ndiyo chaguo bora. Hii ni shule ya Kikristo inayotoa mafunzo kutumia mfumo wa elimu wa CBC na mfumo wa 844. Njoo leo mwekee mwanao nafasi kutoka katika gredi ya 4 hadi gredi ya 9 na kidato cha pili na cha tatu katika shule ya upili ya wasichana. Tunatoa usafiri kutoka shule na kurudi kwa wanafunzi. Shule hii iko kilomita 1 tu kutoka mji wa Emali katika barabara ya Kinyoo kwenye eneo tulivu. Usajili unaendelea kwa sasa. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0799 948 311 au 0719 318 656, au tembelee kwenye tovuti yetu lionofjudahwisdomschool.org. Lion of Judah Wisdom School, excellence in academics and talents. Nĩ kalivũ nĩendee na ũkũmanyĩthya. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana maovisaa ma ũseseei kuma isionĩ sya ndũanĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a meyove kavyũ kũlĩ kũkitana na kwĩkĩa mbĩnĩ andũ ala meũkwatĩkana maimanyamaasya ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya kauntinĩ ya Masakũ kwa kũmavena malĩ yoo na mũno itheka ũvathũkanu na mĩao. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Kamene Kasembe kavindanĩ kala wakomana na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya mũsyĩnĩ wa Masakũ. Dan Mwongela ena ĩlivoti mbeange. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasembe ndaneena ĩtina wa ĩseso ya kũnengane lĩu kwa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kuma Kathianĩ na Masakũ. Nĩwaelesya kana ĩtina wa kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo, nĩweethĩa kana aingĩ moo methĩĩtwe manyamaĩtwe kwa kũvenwa itheka, o ũndũ ũmwe na kũvatwa aki yoo, ũndũ ũla yu waelesya kana ve na vata wa mĩvĩa ya ũseseei kũmatetheesya. Neew'a ve na aingĩ meũlalamĩka kana kwamba ta alemavu na syana nĩmaveniwe itheka, either no ma uncle kana o relatives, na yu mai na vandũ mekala. Na nyie kĩu nĩ kĩndũ ngwasya silikalĩ nĩyaĩle come on board, tũkasisya ũndũ tũũ protect right ya vulnerable na people living with disability. Nũndũ ũndũ ũyũ weethumĩlya nesa kana kwĩ amwe meũthulumiwa na angĩ ona makoani maendie through ma accident na mewae maĩvwe fidia. No ũmũnthĩ ũũ vai kĩndũ kyaaĩsaĩvwa, na ĩmini nĩ maloya mekalĩle ũndũ ũsu, na loya aikwĩa ĩũi vala ũende ũthi nũndũ ndekũĩva na ndeũkũnenga reason nzeo. Na nyie kĩu nĩkyo ngwasya, ala onthe methwa me na dhuluma ya mũthemba ũsu, nũseo makaumĩla nĩ kenda makoani aa ũkethĩa tamosa collectively, na tũkekala nthĩ Law Society of Kenya, tũkekala nthĩ na shirika ya people living with disability, tũkoka together tũkasisya ketha ve pro bono lawyers maĩle ĩtha maiũngamĩa wasya wa mũlemavu wĩthĩe nĩweeka ata, nĩweew'ĩka na ĩmakwata justice. Ĩngĩ nĩwaelesye kana kwĩsĩla kwa ovisi wake yu nĩmekũendeea na ũsukumĩa, maisye kana haki nĩkwoneka kwa ala maminie ũvenwa itheka, nũndũ aingĩ moo methĩĩtwe manyamaĩte na kũkoma nza. Kũkitĩa nĩ haki yoo, nũndũ vai lũũsa ya mũndũ athulumĩwe. Aamũkie, ethĩa asyai nĩmakwie na nĩ mũlemavu na yambĩĩo frustratiwa. Hiyo tunakataa, na neew'a kĩndũ kĩu kyanĩgusa, na nĩngwenda twĩthe tũkĩatĩĩe, na nĩngũ involve stakeholders ala angĩ onthe mekũhusikana na PWDs, mwĩthĩe tatetheanĩsya. Haki nĩ ketha ve ũmwe maveniwe, na twekala nthĩ tweethĩa kĩtheka kyaaniwe, na asyai moo maĩ part and parcel of kĩtheka kya nũndũ, na mayaakwata. Twĩ na right ya kũatĩĩa, ona title isu ikaprovokewa na makanengwa, aa ma excludiwe, maka includiwa nthĩnĩ, makanengwa vandũ. Nũndũ mena vandũ, ũmũnthĩ ũũ tondũ noona mwana mlemavu ũkũĩa, aendaa kũũ, ũngĩ wĩ vaa taoni, akomaa taoni, iveti sya soko syamina ũta, meeteela kwatuka makaiũkoma kũu. Hiyo si haki. No mpaka manengwe place yoo. Manengwa kĩtheka vala me entitled. Nyie ngalikĩla, nĩ make sure ĩtakwata ona donor, makĩwe vandũ, wĩthĩe vena vandũ matonya ĩkala. Andũ mbee wa 300 ala mekalaa mwanya mwanya vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmo matetheka na syĩndũ isu mbaa mũtu, mauta, yĩia sya ũmatetheesya ĩvindanĩ yĩĩ ya mboka ya Kĩsimisi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo ala nĩnĩ namba kũkwetea nĩ kana ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumbũla kana nũendee kũtwaĩĩsya ũneenany'a na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka na atongoi angĩ ala mena mesilya mavw'anene, like-minded, nzikaĩonĩ sya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa ũsumbĩ wa mwaka 2027. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kalawa kũya Mbooni kauntinĩ ya Makueni, Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana ĩlembeta ya kĩĩmanĩ nĩyamũĩvie President William Ruto ĩkoani ya kĩũteti kwa kũmũkwata mbau ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwaka wa 2022, na mũndũ ũla yu mataĩvĩte ĩkoani nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, na mĩtũkĩ nĩmeũmũĩva nũndũ wa kũũngama namo ĩtina wa ũsakũani wa 2007, na o ĩngĩ kũũngama nake Gachagua kavindanĩ ka kũng'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ. Ken Mũlinge ena ĩlivoti mbeange. Rigathi Gachagua ĩneena nĩwaweta kwongela kwa mbaĩ ya Mũkamba ngwatanĩonĩ ĩla vau mbeenĩ ĩnaĩ ya Akikuyu, Aembu na Ameru me oka ya Gema. Nĩyo ĩnaĩ ĩtambya ya mbee vyũ kũkonya mbaĩ ĩĩ savalĩnĩ ya kũseũvya ngwatanĩo ya vamwe ya kũkita ũpresident wa nthĩ ya Kenya mbee wa ũsakũani ũkĩte kũtwaĩw'a. Ũsakũani ũla ũwete ĩketha yĩ ĩvinda ya kũtuva Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwa kũũngama nake na ĩlembeta ya Mount Kenya kavindanĩ kala ũnang'uthũlũlawa kĩvĩlanĩ kya Deputy President na kũmũima President William Ruto ũla ũnatũngĩthisye ũseo ũla weekiwe ũsakũaninĩ mũvĩtu nĩ ĩlembeta yĩu na ũthũku. Sisi tunataka tutengeneze uhusiano ya kisiasa ya miaka na miaka. Na this coming election ndio tutaseal urafiki wetu kwa debe. Nyinyi mlikuwa mnaweka debe yenu, sisi tunaweka yetu. Sasa tunataka tuweke debe moja. Tutaweka debe moja. Na tutakubaliana, hakuna shida. Tutakaa viongozi, tuone vile tutapanga vizuri, tukae, tukuje tumwambie nyinyi mpango ni huu. Bora tutafute serikali ya kulinda uchumi na ya kuheshimu Wakenya, na sio ya utawala ya lazima na kutumia DCI kufanya siasa. Sisi tuko na shukurani kubwa sana kwa jamii ya Wakamba, kwa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka Stephen, kwa chama cha Wiper. Mumetuonesha sisi urafiki wakati tunatiwa aibu na wale ambaye tulisaidia. Nyinyi hatukusaidia nyinyi, tulisaidia wengine. Wametugeuka, saa ile wanatutesa, nyinyi mumekuja kusaidia sisi. Sisi ni watu ya shukurani sana. Na hatuwezi sahau. Ũnyanya wa vau mbeenĩ wa President William Ruto na ĩlembeta ya Mount Kenya wĩthĩĩtwe ĩnyungĩte na kũng'uthũla kĩvĩlanĩ kwa Rigathi Gachagua ta Deputy President. Ataalamu ma kĩũteti maiweta ĩtambya yake ya kũete vakuvĩ Raila Odinga, ũla nĩwe wĩ wasya mũnene ĩlembetanĩ ya Nyanza, Western na kĩsoanĩ, na ĩkumana na ũnyanya ũla ũlikĩte ngaati wake na Mount Kenya. Gachagua aiweta vayĩ ĩkoani Mount Kenya menayo na President William Ruto kũvikĩa oyu. Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto, tumelipa. Sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment, ameleta madharau. Tumesema hiyo deni, sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Sasa tuko na madeni ingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni, tukae bila deni. Si ndio? Sisi tuko na deni ya Kalonzo na nyinyi. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩthĩĩtwe yĩkisya tovemba amũika ma Gen Z kũmũkwata mbau ũsakũaninĩ ũũ tũendete. Na ekwatĩtye vakuvĩ kula milioni 5 kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, Gachagua nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kwĩyumĩlya kwongela ũtalo woo wa akũni ma kula. Nzikaĩonĩ sya kũmumya kĩvĩlanĩ President William Ruto, ala methĩĩtwe maiweta atolonganĩtye kĩsomo, ũiiti, ũĩmi, ũitĩthya wa indo vamwe na ũkwati wa nthĩ ya Kenya kuma osa ũteleva wa nthĩ ya Kenya myaka ĩlĩ mĩvĩtũku. Tunataka mtafute, mjaribu 3.5 to 4 million. Mkishafikisha hiyo, mnitafute. Sisi pale kwetu tunataka kusukuma up to 10 million. Kanisa na serikali. Hakuna serikali bila kanisa. Kwanza kulikuwa Samueli, ndio Saul akuwe. Na Samueli aliingia akiwa mtu mzuri, kama vile Ruto juzi ameingia akiwa mtu mzuri, akiwa amesaidiwa na huyu Rigathi. Kama si ya Rigathi, Ruto hangekuwa rais. Hangekuwa rais, leo angekuwa akihangaika kuhangaika. Sasa Mheshimiwa Rigathi akamsaidia, akamwamini, na yeye ni honest man. Huwezi peleka sadaka ya ukora mbele ya Mungu na uone vyema. Ndio unaona Ruto amesambaratika namna hiyo. Na hiyo pesa ilipelekwa mbele ya Mungu kwa madharau. Pia huwezi peleka pesa kwa madharau. Ni kama bishop alitupiwa. Mungu si maskini. Na hakuna watu wako na baraka kama watumishi wa Mungu. 2027, sisi tunataka tuungane, tufanye timu moja, goal moja, na lazima tutascore. Ni vibaya mkiingia katika Gema Association. Ni vibaya tukisukuma mmoja wenyu, hata yeye aingie State House, aonje chai ya State House. Tumekataa hiyo chanjo ya ng'ombe, ati ng'ombe iache kutoa hewa. Kabla hujaleta hiyo chanjo ya ng'ombe, leta antivenom hapa Makueni. Leta hiyo dawa ya nyoka hapa Makueni. Hiyo ndio inasumbua. Unajua, nilisikia rais akisema ati yeye alidungwa chanjo na bado anaendelea kutoa hewa. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea mũno, Ken Mũlinge. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ekali ma Tiaka Mũthale, Mumoni ward ya Mwingi North, nĩmaweta kana kwĩthĩwa kĩsio kĩĩ kĩte mwaki wa sitima ta kĩmwe katĩ wa itumi ila syothothetye ũkya kĩsionĩ kĩĩ, maiweta kana ũtandĩthya ta wĩthĩawa na maũmũ mũno na vala matambũkaa mĩendo mĩasa kũkwata ũthũkũmi ũkonye mwaki. Ene nthĩ aa yĩngĩ nĩmaweta kana kũkosa sitima ta kũtumĩte ona kĩsomo kĩtheea mũno, nĩkwĩthĩwa kũtethĩawa na mwaki ũũ wa sitima mwingĩ. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. Vijana wetu wanaolewa mapema sana kwa sababu ya umaskini. Kwa hivyo, stima ikija huku, basi itakuwa na ile inaitwa poverty eradication. Monene kyathĩnĩ kĩmwe sokonĩ wa Masukanioni nĩ wodinĩ ya Mumoni. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana nthĩ ĩĩ ya Kenya kuma yeeyosea wĩyathi ta mataaona mwaki wa sitima nthĩnĩ wa location ĩĩ, vala ĩna ũtalo wa andũ mbee wa 8,000, vala ũtandĩthyo ũmwe wĩthĩĩte ũtambaĩkĩtwe ta wa salon, cyber katĩ wa maviasala angĩ. Tiaka Mũthale tu peke yake ambayo haijaingia stima. Yo. Kwa hivyo nataka waziri Bwana Opiyo Wandayi aangalie faili ya Tiaka Mũthale, zingine zikiwekwa ya Tiaka Mũthale ilifichwa wapi? Hata kama iliingia kwenye mfuko wa watu, tutaifuata mpaka tuitoe hapo. Ikifika saa 1, watu wamefunga biashara kwa sababu hakuna stima. Kwa hivyo wanafunga biashara saa 12. Na pale tumefika saa hii kama nchi ya Kenya, we must have what we call 24 hours economy plan. Hiyo haiwezi fanyika huku kwa sababu hakuna stima. Mama, tumefungua salon, hatuna stima ya kufanya mambo ya salon kama kufanya blow dry, vitu kama hizo. kusoma, kufanya nini, hatuoni stima. Kwĩthĩwa vaa location ya Kyaka Mũthale kwĩthĩĩtwe kũte sitima, kũthotheete ũkĩa wa kĩtai kwa kwĩthĩwa ũũ wa sitima ũmavatĩte ene nthĩ kwĩkĩa maviasala ala matũmĩaa sitima. Na stima wangekuwa wanafanya mambo kama welding. Tunatoa vifaa vyetu huku, tunabeba kwa mapikipiki na mabaiskeli mpaka Kamuongo. Na huku tuko na towns ambazo zinaweza kuwa electrified. Vala yu mamwenda minista mũveanĩ ũũ wa mwaki Opiyo Wandayi kũlikĩla maweta kana ona mũo wa sitima ta wothotheete kĩsomo kũtheea nthĩ mũno. Wakati watoto walikuwa wanafanya mtihani wa kidato cha nne, mtihani ilichelewa na watoto wetu walifanya mtihani wakiwa wamemulikiwa na gari la polisi pale Masukanioni Secondary School. Mpaka ikabidi County Director of Education atoke all the way from Kitui aje hapa ajue shida ni nini. Kwa hivyo mambo ya stima hapa, we have actually been sidelined, we have been marginalized in terms of electrification. So I am addressing the CS Opiyo Wandayi. Wakati ulikuwa kiongozi wa wachache katika mbunge, ulikuwa unafanya kazi sana. Tunataka hizo juhudi ulikuwa unafanya kazi kwa mbunge, ufanye bidii yako kutoka katika wizara ya kazi. Jambo lile Kila mwaka tunaendelea kupotea. Wale watoto ambao wanafaa kufaidika na stima katika kule mashuleni wanaruka. Tumejengewa labs katika zile secondary nimetaja. Kuna secondary ya kwanza iko Katuni, ya pili iko Tiaka Murale, ya tatu iko Masukanioni, na lab ya nne iko Katoni. Hizi tatu zote ziko na lamps. Na hakuna vile lab inafaa kujengwa na hakuna stima. O ta ũu kĩvindu kya ngokomi kĩla kĩkũmbĩlaa kĩsio kĩĩ kwatuka nakyo nĩkĩetae wia mwingĩ, o ũndũ ũmwe na kũleelya na kũtweekya mũuo. Ekali aa ma location ya Tiaka Mũthale nĩ wodinĩ ya Muumoni nĩmamwenda minista mũveanĩ wa mwaki kũĩkĩĩthya kana kĩsio kĩĩ nĩkyakwata mwaki wa sitima. Ngũripota Evelyn wa maũvoo kuma sokonĩ wa Masukanioni Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mwene kĩvĩla nzamanĩ ya mbunge ya mwĩana wa mĩkalĩle ya ene nthĩ, Social Protection, ũla ĩngĩ nĩwe mũyumbe wa Thika Mũwandu Alice Ng'ang'a nĩwatetea ũthũkũmi wa silikalĩ, aiweta nĩyĩkĩĩte mĩvango mĩseo ya kwaĩlya ũthũkũmi na mĩkalĩle ya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya. Aineena kavindanĩ kala nzama yake yakomana na mũvea wa Social Protection, Mũwandu Alice Ng'ang'a nĩwaweta President William Ruto nũnengete ivalũa nene andũ aa na mĩvango ya kwaĩlya mĩkalĩle, mĩtembeele vamwe na ũkui woo nĩyĩendee. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti mbeange. Atongoesye nzama yake ya mbunge ya maũndũ ma waĩlu wa mĩkalĩle, yaani social protection, Mwandu Alice Ng'ang'a nĩwathingĩla silikalĩ ya oyu nĩtatĩte mũno kũete wĩananu na kũkony'a ene nthĩ ala methĩawa na mavata me mwanya nthĩnĩ wa ũtongoi silikalĩ nene. Now they are occupying every space. They are integrated everywhere. We also have a government spokesperson is also there. We also have a CEO, National Council with Person with Disability. So we are trying as a nation. We can say we are trying as a nation. We are incorporating them everywhere, and they can apply for any position within government. It is no longer the norm like long time ago where it was not possible. Nzama ĩla yakomana na mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa Social Protection, Joseph Motari, nĩyakũlya vethĩwe na maovisaa me mwanya ma mũvĩa ũũ ma kũthũima waĩlu wa myako yonthe kũĩkĩĩthya thĩna waĩlu wa mĩtembeele kwa andũ ala me mamutha me mwanya. Why don't we actually create accessibility officers to work with people who authorize buildings for occupation? So these officers, they also must now give okay for a building to be certified that it is fit for occupation. You must be disability friendly, you know, you must be friendly. So meaning that the structure has to conform. With the checklist. Yeah, with the checklist, must conform. It will take 1 year, like teething problem, but the second year, every person who have seen is part of the requirement. If you come to Westlands, all my schools have ramps, the new schools are built. And It doesn't cost anything. It's just the same cost as putting staircase. And a ramp, anybody can use it. All these things have been captured there. Should you do a road, we have to be involved as a state department. Should you do a building, we have to be involved as a state department in charge of people living with disabilities. So we already have a policy, we are soon implementing it. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ĩla meenda silikalĩ yĩanĩsye no kana kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya andũ aa me mamutha me mwanya nĩ nthĩnĩ wa kwaĩlya sekta ya ũkui malelũ maĩlu no kana kũĩkĩĩthya mĩtembele yoo o ta ene nthĩ ala angĩ yĩnethĩwa na mathĩna. I don't see why in this country, when we are building roads or even this, we can't have a proper bus stop with a platform. And what they have done in other countries, the buses have a flat floor, and that floor is almost flush with the platform. So they just move something, and so if you have your wheelchair, you go in. When you deliver matters mainstreaming disability, of course, that will bring on board almost everybody in this nation. These are normal people. These are good people. These are people like you and I, Honorable Chair. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũvea wa kũseũvya malelũ wa KeNHA nĩwamaĩkĩĩthĩsya mateleva na ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya lelũ wa Makupa Bridge kũthi roundabout ya Changamwe, na ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkĩwa mawalyũku nũkũvikĩĩa kũminwa tũivika wa kyumwa nĩ kana maũndũ ma ndambũka methĩwe me maĩlu kavindanĩ kaa ka kũtanĩa masikũkũ. Waki wa kĩao kĩĩ na ũla wĩ na ũasa wa mita 457 waakiwe kwa kĩmanza kya silingi mbilioni 4.5 mwaka wa 2022 wĩ na itilavu sya kũkwatĩana na lelũ wa kuma mũsyĩnĩ wa Mombasa kũthi kwa Jomvu na kũtuma wĩthĩwa na mathĩna ma kũtwaa kĩw'ũ kavindanĩ ka mbua. Nĩ kumana na kwĩkĩwa kwa mawalyũku kwa lelũ ũũ, ngalĩ syĩthĩĩtwe iitũmĩa lelũ ũmwe kavindanĩ kaa sitavika kĩsionĩ kĩu kya Kibarani, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũetete mũatĩanĩo mũnene wa ngalĩ kwa kĩlungu kya syumwa ilĩ mbĩtu. Angelina Musee na maũvoo mbeange. Mũnini wa director maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye mũveanĩ ũũ wa KeNHA, Samuel Kumba, nũkũweta kana kĩsio kĩĩ na kĩla kĩkwĩkĩwa mawalyũku nĩ kumana nakyo kwĩthĩwa kĩtakwatĩanĩte nesa na kũlea kũtwaa kĩw'ũ kavindanĩ kala kwaua, ũndũ ũla ũtumĩte kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa na kĩw'ũ kingĩ na kũsiĩĩa ngalĩ kũvĩta nesa kavindanĩ kala kwĩ na mbua. The project under the Makupa Causeway and the Mombasa kwa Jomvu, which are already complete, had a small section that was the missing link for seamless connection between these two major projects. We also realized that there was perennial flooding around this area. What the authority did is that they commissioned an additional culvert to enhance the capacity of the drainage of this area, which has already been done, as you can see, and also the missing link was to be done to bitumen standard. Nũkũweta kana ĩseso yĩĩ yaĩlĩte ũminwa kwa kĩlungu kya syumwa ilĩ na ila inekwatiwa kũthela ĩtukũ 1 ya mwei ũũ wa Disemba, ĩndĩ nĩ kumana na mbua, contractor amba kũũngamya mũlati ũũ. From the estimation we had was this work was to take about 2 weeks up to the 1st of December, and indeed the contractor moved with speed, and before the end of November they had done up to a section we call priming, that is, they had made the ground ready to lay bitumen. However, there were some rains that came on, and at that point they could not proceed to laying tarmac because of the fact that then it won't last. So that delayed the work a bit, which has led us up to now. However, a team of engineers came and confirmed that the ground is now ready to receive bitumen. The contractor has also assured us that the bitumen has already been acquired and processed. So they are making arrangements to bring it over here. From tomorrow, you should be able to see the machinery laying the bitumen. O na wĩvo nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ na mateleva ala matũmĩaa lelũ ũũ wa kũlika mũsyĩnĩ wa Mombasa kana nũvikĩe kũminũkĩlĩlw'a wa kyumwa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma mĩtambũkĩle nĩmaĩla kavindanĩ kaa ka masikũkũ. This section is about 120 meters, meaning it takes just a few hours to be laid. But because of the standard also we are looking at, we will lay the bitumen in three layers. So once they are done with the three layers, they will give it sufficient time to cure and heal, and therefore we can assure the public that as we move to the festivity season, latest by Sunday, traffic will be motorable here in a very seamless manner. And we no longer experience drainage now in this section because it has already been sorted. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mwaki mũnene nũvithũkĩie nduka ya Modern Furniture Pacific Shop kũya Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu, ũmũnthĩ masaa ma kĩoko na kwananga malĩ ya lato silingi milioni 50. Mwaki ũũ ũkwatie ĩtina wa mwaki wa sitima kũsyokethya saa 12 sya kĩoko ĩtina wa kwa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Komanda wa volisi sub-kauntinĩ ya Ruiru nũwetie kana mwaki ũsu no wĩthĩwe ũetiwe nĩ mathĩna ma sitima, ayongela kana ũkunĩkĩli nũendee kũthũima umo wa mwaki ũsu. Mwene wa nduka ĩĩ, Gibson Murage, nũwetie kana vai mũndũ o na ũmwe ũnaũmĩa kumana na mwaki ũsu. Ni milioni mingi sana zimeungua huko ndani, lakini tunaambia Mungu asanti sababu hakuna mtu ameungua. We want to tell people, when such an incident happens, it's not a time for you to get free things. You come and steal properties that are worth money. It's not good. First thing, think of saving your lives, think of saving that other person's life. Police officers rushed to the scene, accompanied by firefighters from Thika and Ruiru. The fire was contained. Several furniture and timber were burned down. We are told during the incident there was some welding work going on, and during the night, as from 11 p.m., we had a blackout, which resumed at, the power resumed at around 6:00 hours, and this is exactly what happened. The incident happened at that time. So maybe we suspect it might have been related to the blackout and the works that were being done. Nobody was injured. There are some items which have been stolen. We ask wananchi during such an incident, do not take advantage of such an incident. We try to save life and property. But when you go and with other mind to steal people's property, we shall do investigations, and whoever will be got with anything from this Pacific Furniture will be arrested and action will be taken. So I urge those who might have taken advantage of the incident to return all stolen properties to the owner. Investigations are going on to find out the cause of the fire. Mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo vau vo ngumĩnĩ ya ũvilingi. Ĩndĩ twĩthĩana ĩngĩ mwendonĩ wa saa 3:30 tũkwete ũvilingi mbeange na kwetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Faith Nthenya. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana, o nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkya na ĩũlũ. Thooa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatya Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatya Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549, wĩĩkwata Zuku Premium. Ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ũyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatye kwĩsĩla simũ 0205200025 kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Papa Prophet Ken Junior. Kipindi kinaitwa Kuna Kuchipuka Tena. Nikiamini kwamba usiku wa leo utakuwa usiku wa kubarikiwa, usiku wa kuinuliwa, usiku wa kubadilishiwa majina. Ukisoma Biblia, unaenda kukuta leo tutakuwa tunasoma kuhusu, ukisoma Marko 9:23, Biblia inasema, Yesu akawaambia, "Ukiweza, yote yawezekana kwa anayeamini." Ukiweza, yote yawezekana kwa anayeamini. Kwa hivyo, utakapoenda kuamini usiku wa leo, itaenda kuwezekana. Hakuna jambo ngumu kwa Jehova. Hakuna jambo haliwezekani. Utakuwa unaweza niandikia message yako kwa simu kwa namba 0718267569. Utakuwa tu unapokea, unasema, "I receive," ama unasema, "Amen." Kwa maana kuna watu ambao wameweza kutoa mashuhuda. Nilikuwa hapa mahali hapa jana, nikaweza kuomba na watu, nikaweza kutabiria watu wengi, na Mungu akaweza kufungua milango. Nilitabiri na watu hapa kwa TV tu wakinitazama, na Mungu akawafungulia milango. Leo kuna watu ambao wametoa ushuhuda. Kuna watu ambao wananiambia, "Pastor, mambo yangu imekwama kutoka January, lakini jana ukaongea, ukafungulisha, mambo yangu ikafunguka." Ninatangaza usiku wa leo, chochote kimekwama kutoka January, ninatangaza Disemba tarehe 3, milango iende ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Milango iende ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Milango ya pesa iende ikafunguke. Milango ya kazi iende ikafunguke. Amani ya ndoa iende ikafunguke. Chochote ambacho umetafuta miaka, chochote ambacho umengojea hiyo miezi, kutoka January, Marko 9. Marko 9 ametuambia kwamba tutakaoenda kuamini, chochote tutakachoenda kuamini kitaenda kufanyika. Ninatangaza usiku wa leo, haijalishi ni mganga, haijalishi ni watu walibeba picha, haijalishi ni watu walibeba mchanga, wakaenda wakakuroga. Onere makuie mũthanga, mathi makoa, masya mwaka ũũ tũvika Disemba ũketha ũthĩna. Nina